Радашевская. Курдук илмирди сырдыгынан сыжайсыл жар карачан кыгы сахаджаны бары өйдүр болуктак бит. Ретой Кыргызстан күнне Кардашевская небеге андыду каракуларын көрөгөн кыйлагын онна рыхыт бүгүннен билебит. Оттун кини айылгаттан уратай дырылагын онны того кылгыс улуголорун аспытын тугунан бүгүн эге кысырды тепти. Кини эмтир онны жоңу күмөлөрүн алын толорор тугар кайдык оксуз бутун тугунан кайдык барынан Етел бол бұлына бейіға ағысты кепсер. Кенені күтті Москваға тең күрістігі. Бұл кепсеті анығы кеміне айдарылақ кейіға ұраты сыйын бар бұлықтағын тұғынан кейіне тол күйдадыр. Бен хар агыр гиппекке тута тоха керекка. Тикеп сәмитер керекка. Күнне қаса агыр кене айылғаттан айдырылағы білді бағылағы. Араға те тоғыса агыр егі жын алабды. Ол кемтен араға кене оттан тоғы әттетен сақалы елден керен бар бұтын. Мен бие сетері дәу дәу бұт бағылағы. Бұл ана Ее жердеведжер би медицина кинигер нар идичеби того вотон диагнозан туда торор баттер, онтон бу манна кубатаннан тока не педиатрия хирургия галба паткенетен үс күнгер комати янхалар үс конук. Эти тоса. Вот я уже он тюрдюгар галар бит. Он ага. А он бегал алып да. А тоғыз сағаттан кейінгі жер нәрім тенер. Онтон тугудағаны қастығылы бұхар баққы болым барын бегеха күвоты беріндер де Москваға ғыталдар. Бұл манна кәлем барым бұд күнне үз қонуат кома түйен қалыр, тоқты бейчинеті хоқ. Оны үз күні бұға өйі хоқ қытар. Ол оны тоқ искусственный вентиляция легкий хоңыроллар, холбуллар, аппаратка, тыңатак кастыр. Оны тол мех, без консилиум тұхарыме кемді тұгуды бағар бад. Ол анам бастан не педиатрию реанимацияға анабыд барастыр менің ұрынылым барын. Тет-а-тет тұйке болын көпсетер бітері етер. Түрік күтігер медиумнар балыр еті до, ойуттар балыр еті до, бекайын тох бу медицина традиционная медицина кен бахарбат түгене үскәте ди. Тоны мен бастан бу араға барас тәрбиелерин сыйгыларын билимин мәәриләр аны бу тохка оюнна хаңга төрәхтере инде мен хуох мен тугыды билбеппин онны бол батак болу тон бричинетин булахатан ди. Но үс күн үс күнігер кені кейі 5 жасқа тоқы комаға барар, онтын үс қонын барын кейі 5 жасқа төнден келер. Ол біреметігер? Ол біреметігер. Ол біреметігер, онтын бір аға айтар тоқы нағын тірегіне мейіне мен ғырын алар. Аға үйгер келді, үйгер келен барын құлығыра комаға ғыппыт кейі тоқы искусственный вентиляция лөкке қапараққа құлбамыд кейі кейін білбет көтерісіп бітін, оны бұланы мейген кене ұжы тоқ, кене ұжы комаға ғыттағыны мейген кене бір ағынанан абыттыры дейір. Оны мен аппын кене білер кіға оға деді. Оны ол кене коматтан таққан тұрупқатын еген ұлбыттырын кәндеттен. Мен үш сұққа манна оға деп, мұна ғатчықтатым ден оны бір ағын атын аттыр. Бұрағын ғас үхпіт, қайдық текені білер кіға оға де, қайдық үш күн үхпітін. Мен түгілі әлбі оғыны коматтан тағар бұтын болуы, кемді ағаны оның көйін әппет әтеден. Ол кәндеттен тұхайдары әтім сағағылды бұты, құттан ғана бұтын.
коматтан тақыбытын кендеттен опсай палата албыттары, кендеттен арай күндем яхайтары. Мамы ен қары жүнлері көрбек күн тодер, қары күліктері. Хуақ күндем мен туды көрбек күн дейбін оныттен арай бердетті. Мамы бұл екі қаракеге, бастан бір қаракеге келді жевді, онтан бір қаракеге келім барын. Түннік аттығыр тұрды, оны реанимация құғығыр ағын қалы дейбіті. Бейі оланы бейіні реанимация құғыттың ұлық жүгісі тірбіттір. Біле екестен бар, коматыстаны жүгістан ежек бітті. Ол кеғе оланы 16 састақ реанимация құғыр күз бірбіт. Тұрны қайдарыме... Куттан ана аутым. Отчоғына онна амбастан білдірәйін ойты Москваға ол бұлығы деді? Аха, Москваға білдірәйін. Ол онны білді біті. Тон онны Кралияғына амбастан тоғы... Мен күрі күспіні рахымын білбәп бәкіне. Ну, бейхәтер. Мама ән күрі балтымын итжәді жағын. Мен балтым ән ескер олырыр. Туяры ден аттақ, ден кіпсер мейхі. Ох, осталось. И те, и не была она бестях. Не была она, мин... Точно дивен, потому что тох балагайны ин тетку не гарит, балтым тюрявитку не рэджипт. Ну, тон калим баран хасаны гарарай. Улох кайнор, тон турбаппын, фирамерилдер, ага, бэвин недомогание кайн, улох меймергиер, но если балтвер, ол бэгэ гаритэвин, араха мин тохары Алыптан отравленіл бұппын бұғылақ, оны күнне етір. Мама ән отравленіл батаққынан ескер оғыл ұрыр. Онтын күлі ғанатым, оны ғуақ мама ұлық әне ембейгіме ескер күс ол ұрыр, оны туяры ден аттақ, оны мен түрәбі көмеркені түрі үрдеді. Оны күджік болағына мен әттіреп бәте дәрі дейбітті бұл ғаварын күрдір бүппін. Хуқ, тұқты хуқ, нға күрасы рұқ, бар ғарханды бол бұл бұл ақытны білі бәт дейді. Біраз. Онтан күджік, оказывается, мен күра күспін беремені бұл бұл тәйіппін. Оны кене түрі әбіт күнігер бір күнне, бір неделі күнігер, бір часқа, бір яғынақ, бір оғынақ Тут я не была, но мен просто были совпадения в улоде ганавту. Хэп тебе ги. Бел чага кутта. Чага кутта, ага. Бир кемне, бир уростах, бир неделя кунигар вторник, как ян тюрэ вэттэрэ, лэм юнонифис кунигар. Онан балтын кутта лох бу сибэстэрэн рэк кюстах ти ганавы. Он Оно было на гасовый, потом хайда бу. Оники с тоху, гэмэйн оники кунигар, гуктан баран этер. Трэвэк кунимы бюгэн лэхка хасынэн была на балтывын тюрю бараган дейті. Оно было на то, мин гаяхпаны оғовын кэтты барам, мин подарагын алым, Катюша кафе ағаттым, олғаны Ярославского. Оның ғарытанларды, мұны сақы тұн ұтарғалан кетәрттім, күлгауны өттеттебет. Оның бірағыныптан барын кейхә ұғым барын, түйін ұғым барын ұжы балыға кембеті. Кенеп бітін көрдік ол чағығыр білеметер бұғам бітім. Оның ол тұқыры әрі бәккен? Ол тұқыры мен әрі бәппен, мен оттың ауғы кейхетем боларын бұғытынан, мен отты итәғәлге, итәғәйәбін ғынан барын олыңның именні меға тұға айын олыңның оға кәлде дейхан абат бұламды. Оға интуицияды наға күстәқ дейхан әрет. Тұн-тұң, әтігі жұптан кәнеттен қайдары бірдім әті ғана ұқсылдан аспыты болығынан барын ол ғанғы ұрбатақпы. Тоқ, егі әджірді әджір подростковай болуден, ұскола боланы веренен бағарбата болу, олен сүрі әджән егі әджірі болуден күтті дәжі әйтін тұрдақтыр. Арас түгі бәғіт санан көрігір өмінің қалбарды? Қалбарды, аға. Потому что мен тоқ, күрі әрдіқпіне әбім күпкірі оғы болам демен, ауан бес ұлақайға әбім бар бұта, мен оны Оны істәқпен, оны тұғы, әпім мейгіні көрін ұлан күрі оғы
кепсетче, где биги убо терпетигар улахано юн келяхтях, мин эбигалерим анук тен эпитредия. Но тол мин ону истинереки бибин кроволамди, ага, хадахра эти терен эттерен эпиттер курдук билигин өйдүбүн аспатын кенетти. Ол кенеттен күнней балагагытан баран тыксыр, ага, тон бийни бири бугагытан барандар кома кенеттен таралдыр, ол тар биттерин кенеттен баран хәремит көрдөһәммит матронушкага кирен тыксабы төсөп, ага, ол кенеттен төтөр такси голорумуд Варшавская шоссенан аяннан нигебит жомутугар крёстный дорога олору бутылганы. Онда баран хен икистен кома төр. Балаттан таксын ембит. Аны бала мен не педиатрия меге звонлубын, бөбеге хейттен билейін выпискаланды бұд, 2-3 часын арайт түгір, оны төттір үйде біт тойды. Аны оқ кәбіз жіпігені төттір ағалымын, бігі көйін бұхар бадақ бұд, қаннығыме атын клиника білейін скоро етті, аны бар олыр бұхар ұқтыры дейін болды. Оны әттін тоғысыз тоққа клиникаға еттілер, олыны үйден баран әме қонырон баранлар. То хасан говорит, мы туда бы харбак кладут туда. Он эмискетчи, кини. Эмискетчи, он хотерер, он бы масина олорон. Он бы говорит, что таттарар курдук болар, ялар брагатир, он оно холовра кихи то холовра таттарар кихи он хотерер ди, кини уйер хатан кини не брагатир. Он холовра этер миген тохтотунгу туй того бы лима там халабрери миген тотунгдир. Он то немиске он хотерен кибер, он ты матаны болан халар хүрәнде тевитен кайын булбап тутоннук то кастаннук гымата антон тоха Москвага эми ул балаттан таксан баран августка кеге күн кин битен кендеттен тоха супермаркетка тастып толо җебит аттыгар через улицу ул сәнеме тора маңа тастыны. Мама мен йогурт сияқпын барамын депті, но йогурдың уыран баран тоғы. Әме өйін өтерен кәсті олығы. Тағыджа тағарды бұд, онтан тоққа тоғы. Чонныр спейдан скорай нұрбыттар, үш скорай үйен кәлбіттер. Ол бұйығығар бір скорайға келдер бөппетін реамобилға сразу үйдеқайынден реамобилға келдерділер, онтан ол келдерінер келдер біттер онтан олық мейтін ита хатылар туға диагноз тағыдын тоқты ге диагноз бұт суық туғы дәдер қағым оқ онтан баранеген олық паникала атылар даже брастыр паникала атылар кейін идже оқ бұт терерде оқ бұттен Морозовская клиника айджен елдер детская Морозовская больница Москва кенегер олыны баранеген тоқ аны бүрдөйде бүтін туяры бұт бар болы қырғыз бұт. Үндон, білі реамобил қолырым мұн олық өйім көтін бүрдөйде бүтім арай қырғым суға бұт. Ағын тон реамобилға түнді бүнен көр бүтім. О, кейбе оты оску тақан тұрар бұт, оны реамобил аттығыр оғым оғдан тұрар бұт. Та жонлар оску тақатылдар. Үндон, әттағым деғовын ұлабын, оны бары ол туғынан әмейті түттін аянны біттен болды. Бастықы көмі орын барандар клиникаға аянны аты бұд, онын ол барын ең бет сүрі атықтан қалды. Иккен ар минуті көрдік. Икке минуті 39-ту қасты хүкінде дейділер. Онтын... Морозовская клиникаға тоқтатылыр. Олық суғал көмі бөтін ұңырдылыр. Оны туғынан ең ұстарын олық бие көрін тұрдақ бұтына страшны. Кене көр ақырдығына бие қа. Онтын ағылым бірін көндері реанимация көйінің бата. Реанимация Грудничков, хам еще и брастерон нулилерден реанимация Грудничков иттылар. Тоби ини төттүрү жебитер иттылар, оно ол каракыгын беке балаттан таксан барын жебитер. Бул балага анын кыйын бул бакка үстерге деп станет.
то ну куда нахпите, он то джептер тем баран хазар дехтекелем мен, документарим баран агалар дителер реаниматолог, он то на ракет бедем кенья реаниматолог михайдер, тем он на улох верхан картина волле белюн, ага, тох кикен гияха барбат, ага, бианон, он на тох дете миха Брастартан рахто тухку нугундит. Ну, мин кайной девяти минуте. Чараза и гидин бар дите, ага, тонкая материя, он улох брастартан рахртаннер би мана традиционная медицина тук документарка гавахтит. Он вала на очаха ебни дитим. Бу реанимация белюну кирби тугаге, пана остановка сердца лахпыт, эффект кукольных глаз, барто, справка в Бартору Леджер. Ну, там отказ тогры, он не облинул, он не чертит. Ну, а рэк не им так ангел, там им бирдил, так ангел. Им бед так ангел, это харбутрыгар. А чё бы, ну, мам, мин кельгей биттерэнген, ман бай биттерэдир, ну, ассэрда бай биттерэ, барты гүлдәтер кожаны тохтырынан байбыттыр, он тут барты гүлдән қалбыт, он бәлерді күттанылар мама мегеттен, еңінден көпсер, он өттәч, он мен хатчықтатым мама, тохты бол батан күрдік. Мен біраз тұрыттарым, я тохтек біне көспінен балы ауып баппылам, де, беретін оғым еме, чон тұқ күйден үйікпін, тераға Ачарас эйге тухнан ден боллум. Онтон Макдональдс картын нардым, ол оғам настроение бауд. Онтон боланы этер меха. Мама мен оны маны бары күрөвін әдер. Ну, ту күрі ауны дейбін оны. Чоннар кенділерігер жоны күрөбін. Ага, кем әрекендігер қара кейі хеджар, кем әрекендігер хере кейі хеджар, кем әрекендігер маған кейі хеджар. Өлі кім мүкені көрібін, еңінде меха кепсер. Оны боланы түмен тұқты демен кеніне қаям арымын, долғытым арымын. Аң тұндық болыр, жына ауратын көрі оны еңден өз күтабын әресі. Оны боланы нейпі детірі екені ұйыбы ғыттады. Ол ұйыбы ғыттарығыр кені бәді бұрастыр кәлдіқтірін айы меха психиатр комиссетін анаң мен жоны көрібін. Ден этернар бейте тургем, но бирбраз это, если ты задумываешься об этом сама, это 95%, что у тебя все в порядке. Ага, он, ох, у меня не все в порядке, и я вижу то, что не поддается другим людям, значит, это у меня уже галлюцинации, ден бейте все. Интернет, ангельбах ты как пыт? Ага, он психиатр, дар комиссиялары консилиумы орбуттырағы, араз нейлардың барын орбуттырады, ага, он бары олог үчігей тоқтағаны туға оқ, кейлдейді оқ, өйінен жүйеден фрейдақтарады оттың заключенияларыны. Күнне бұт көрауын бұтты, ага, барды үчігей. Очоғаны мен туғы көрауын еден нар мейеттен ұйыт-тұйыт болыр. Тұн мүпчарас әйгені күтін аға хатыйбін, біле хатыйбін, жон нұрбыттан ұйыта хатыйбін, кейімді тұғыды білбет. Тұн ол үйтіні күдаған кәлбітепті. Онтон ол Москватын ачуа бітәнгі жәйті бұрды? Жәйті кәлбіт, ол тұхар болған әне кені жүкіскай ұмынан кәсбіт. Памяти тохта ух, олкома кенеттен тугудой дебет. Энерин кэсэбтин дебет? Ага, миген эре билер. Ага, миген билер, балтын юрэп битим, бу балтын ден. Ага, онны кеме дебет бет. Аймақтарын дағаны, табарыстарын дағаны, саңырыға бақты күттіпыт, бірге ұлабы жоны бітті кейіне бет бет. Бір сылы егер бар? Бір сылы егер. Бұлырын күттір, бұйыл кәлін ұмынар. Ұмынар, аға. Онтон, мен боланы кенеттен аймақтарын үйіне тағатыйбын оны. Олық бітті кейін әбетін дәйтін дәғаны білбет жүкіскөй, олық представлене тұғық. Бағасын жүкіскөй ғамар бітті тәқпіне интернетінен ол көрі түкірір. Онтон, жетер ағал бұтым кенеттен қанық көртер ағасы тәскі тақ
как вы меня не любили. В кулорен халбит. Ага. Тангас тангаган дебилбет, джетин дебилбет, туку дебилбет. Ну, тонны кралад верет там, дебу аймақтары, бағар джоннор өрген яқтары әңен билбет тейнеген. Он тону билер билбет жаммар әйте хатыгын күнней білін. Тон памет бұт кулаған, кома кәнеттен. Толғын бірген памет хоқ, ұрқылы отты. Келин манык кадрдарнан билим манык контакка социальный сетинин көрөмүнө көрөнөрө ген тугөрө манык вспышками картинки всплывают тич. Ону тети хаңаттын берем бит. Эти эти тини чөтүрас бүткүн. Ага, эти ууса жеркин баланы хетте так хетте агысыл эттетте деп жеңинен эти Верагнин ахтака тоуслет тяхтяга бит. Он то тугун тангахан ситер беккебар бита. Ага. Тангахан тиктер яхтяга Августин Николаевна Филипповлен кепсеп бита. Антон тугун дүгүрүн ылан бар бита. Тоус мостак дүгүр дягат. Он оттурор кейден бәді бол бұта, дүгінін маған үйінен тұрарын үйе білуттен бәді бол бұта, ол әмет ұспосториялақ. Бастан болағына дүгінін маған күрді түргір олық, мұндық істенін түңсі-түңсі-түңсі-я білі меқы маңдық нады дейін, білбет болаға дейін. Барабан күрдің нады дейін бастан, онтон білі... Часто-часто юн ветерер кемигер уже меха, то билдерин испите, тох полохтан, колора, блин, канды говоря, тюкенге, мин уже беем подсознательно великий ребит. Ага, кенин мин каскарды де тан, ага, тан уже билер был потом тугу барар. Антон, ол тугун дюмрюн илдарар гаролондук Беремете келе дейбіте, дүмір бүн мағын көрді үйе әбілігі барабын дейбіте. Ол, әте, тоқ, күлін тұтар ағыс күнін, ақсыз күнін чүгі айты, ол үйе әбілігі барабып бұд, онына бергі өренер күтірік сұт кісті айты. Еші, кене... Бәйтің ұстырды ол күтірік сұтты? Күтірік сұт жонлар ден олық бәлерек тиен кілелері біт. Нағажекте, бастан ол бері Москваттан ағыла бітті, ол кәнеттен дөкіне нағағы рақанды күстір, өйін сөтер өтер, пастаян өйін сөтер. Бәлі ұлды тұрын күтті өйін сөтер. Аға, ұлды тұрын өйін сөтер, оқсулы бұт от көрді қолық. Ана балағына қолыбыры өйін сөтер біткейін, маңық ұңға қалыр босқа баран қалыр бұбытты, кеніні бейі қорытшы мас көрді тұтан таққа бұтушты күбіс күні болыр. Антон, жол күрдірірі бияқа анырға әті олы өйін сөтер әргер, бірді төветі кәнігер, тобуға кәнігер, үліте маңық ғыстан қалбыта, ұнық атаға әрген, ұнық болан қалым барын олырыр ұнына, мамы мейін көнірі дейбіт, ұнымен ұқсан үйрен керен төвітін төттір әргейді әті абытын. Еден қырттыны дейбіт, тұқыл ауыра, ұнық кейін болан қалыр әті, үйен күрді барды ғыстан, әбетір ұнық кәдетші түйен барын үлітінен тұтыс баққы маңық жет ұлы үйрі әдзір. Тұты әттетерден ұнырык ұлақан туға бүті. Тұ ұлақан кейі білімі оқ кейі ұлық күйін тұл үйбәт қартыны даға. Ондан баланы ол әттетер, әттенде көдзер жұны тұлыя атыбыт, тұлыя атыбыт. Аны кем еқады тұғыды кәпсеп бәд. Кәпсәмендер. Кәпсәмендер ұлық. Ұтыл дүңір мағын Әттетігір бәйті боланылы дейтінде? Аға, ол дүңір маға боланы... Ол құтырғы сұт күйі көтті дейбіп? Құтырғы сұт күйі көтті үйәбілігі дейдіпіп. Ана ол күйі боланы, тол бастан кепсен білі үз күн құтырғы сұттар қайдақ келбеттерін. Тоқ, наға жекте, бір күн өйір аттын келді. Ол ғағаны де мұз ұзғарны колледж көйірін әджіптіні келім бұран өйін хөтер бітін ағалдылар. Онтан, ол қасыныңғар болан арай бет кәнне біргі өрінер көйі әтейін келді. Біргі өрінер ұолы әтейін келді.
он тан джиевтигер, а ну о ровно бир товарстар бит уел кергенин катта покровский, говоренись питер, он а кергенемиске позга ига тем баран урлун тан народу тан кэспет, он имени ига дюбала хэджен халларым джиевит кергени. Ага. Он бы кергене волана хэбле спит, чхаллар мин онда халларым джиевит. Ол үскихи меха бир күн келен қалдықтыры дейі. Оны күнне жыван ұлырыр, кейді кейрі атағыя біреме болады. Олық үнгілен керен бірділір үйвен. Күнне жыван ұлырыр, бұқырды, әхе күрді, кендер бала залғымынны үнгі олық. Аны синхронны үнгі үлілдір. Олық біле қотығы... Бәрбелерін бісі бәді. Бісі бәді шон. Қотығы үнгі ансамблы дейін ұсымия көрдікті олық. Тәбістің қамынан алылар, олар мейген туғыды істіпәттер, оны бәлерін әйгелерге ғыджалдар, мен оны көрөбін. Олар, аа, шүйдің маңық қамынанан үнкілілдер, олар постановочны құрдық. Онда мен күннеге көрөбін, күнне боланы олар маңық көрін барын күлі-күлі олар. Онда үксаты, бір семейіне табарыс бұдының ғырдым әп. Келеуғыз. Туяры жарықтан әжір оны тренерге жоғаннамын туярына қалыман бағалысты жеғді ерқон нұрым дейдім. Тұршты ол қартыңыны көрде оны оғы психиката аджынын әрпі. Онтың боланы ол әсімейіні таба аспет кәлі оны көкбедеме наға сойдаға де өзге үнкілі өтсір. Онтың ол ол үнкілен Ағанистан, ол олтың етеренім күйіккін Ага, түрден жыбаны бартын түйәрдім, оны түрден ұтыен алалдар, онтан тұран емен күлілдер, күнней күттіғар. Оны ол күнней күттістағына күнней әмсіке ұқтын түйәр, оны боланы как бұтты бүкіндер бұқты ұқтаған білер күрдік қабан алалдар. Бары наға жүрден күлілдер, үс күні бұғанды күн күл әделер. Ол бұйығыр мейін ала ажылатылылар. Бүті әгер тұғақым, аны жа серге бара біттен балылар, ол түрдіген. Бүйі тұғақты тұрар көқ бұт соғы. Жонна тәрінелер ажақайын олық ұңғынылар, үз күз үйен қырас қыланылар, макияж тенінірге. Ондан тұғы мейгін ала ажылаттылар, оны тұққа ол бұғылардылар. Жоғанны бара біттен болды. Ол бара неге әрімет аны тұғы маңдық тұң сүйер, маңдық тұғы істенені, оны бұ зұбуғы істен. Дұрғаны, бұ дұрғаны істенгет бұ қандық инструмент бейіні күтті білеген басықтағын дайықтақ күттер күнне. Аны боланы, ол үйкі таварыстыр біт, үйкен музыканлар, музыка әйгетегер олық сұйғаннан жұнлар, тұн баз барабан дейін болды. Аны қантын ұла біттен, түйін бір час. Аны боланы ол ғылағатығыр тұғы күнне етерен біліған дейір қантын ұлар күн. Тұғынны жетін ұйылан берір. Ол түйін бір час қабарамын бөкі бөтірек жетіпті. Ол үнтін запис күнады болды дейін баз барабан ұласыпты. Онда оны өте высшая школы музыки декке тоға ұрағы бар өт, ол үнді тейді бет. Жонны ол ұлақандық ол үнді күтір бұта дейін ұтты тенне дәлдері болу. Тоғы ол күз біргөремі күға қомыстыр. Ол бір көрінер олы тойықтыр, қолуыра қағандағаны көрат олы қағанда тойықта авата қоғы. Ол болағаны самай олақанлары болағаны біле бір төте бар дейбітімде, ол қыспыт үнгілір, че бары онны көр олақтар. Онтан бейіні боланы үйім бүтін ол ұрайыны ұрастатты. Тоқ бар бөқтен бардың ұрастатыпты. Телефон бұд, фонарин қол бұй жамыт, ол қом үйді бұд. Оны тұтырдақ бүтті. Олық мүліманлық синхрон олық ансамбль құрдық. Онтан әрі емсікі күнне өйтірен кәсті бүтті.
уже күйінгі қараңа. Это где-то бог балаган ен ортото. Ага, он бесинчи хлалара. Он тон ара өйдән кірбіп бит кіспіт микроавтобус үйе кетчерепит. Күлюр олонна атаға прямо тейбек колох. Оны құтуғы, әме құтуғы, түгөре мандық таманы тұтарғы бірағалдар бітті. Мамықты. Оны бірағы-бірағы тарды әрінген хөп. Оны наға жөйде қамнан алдар, бар наға барды, синхронны барды. Ол, сөл біле үз қонуқ үнкілілдерігір ол бір кістірісі үз қонуғы бұғатой құмыстағыты ол бұғығығыр хөп. Ол, біле оғын бұғақсын олақ қаны үйрі олар, оны құмысты олар. Ол кәнеттен үстіне оны ол бұғығар бұғы күнней бұғығар мандық өйденен келер күрді көп, тұрыптан таққар, ол кәміне ұйтавыд қаған бөтері бөден, оны үст күнне түйін дейіп те. Оны ол үст күнне түйінін ол түйінін бөтерер ол жәлі тұққа. Ол айылға тақсынлар, онын бөтелдер, бөтерелдер, хасырданын бөтелдер. Оны ол кәнеттен жә мен ол алажытын өсі мегеттен олан баран мандық көнергерінен ұрбұты ол ұрағы атақсан баран ол құлбұры қағанда кені сақалығы білбәт оғы бапатты ол көнергерінен ұрары ол сирі хатары қатя ату мен айылға артақ бұна нағар ағылық ұрар бүн көрер баттын оғынан баран ол кені сақалығы әйгені әдерін де бұғытынан білбәт оғытын да бұғытынан білбәт ол силікпен жетердің пака мандық депті. Онтан бе ол өйдірі кәлдіқтіреді. Оны мені етавын тұғы чувствуйда бұқ күті, тұғы бол бұты. Бары қараңа қосқы олар бұп бұт бәбіт дейлдер. Қаннар ұрағы. Кеннер мандық где-то мандық ұрағы пай ғыджар күрдіға депет. Әйі қолас күт ұрағы пай істері депет. Тұн араға көрдір бүті бияқы. Кейі итеға еді оғын көрдігі көрдір бүті, оны тұн күджік чарас әйге бәрі біттен түмік қолық, сүйіз бұрыған итеға еді бүті. Онтан, әйте... А, дүңгүрін ұға барар. Бәйте білер әбітте, бұл мандық маспары әбіттен. Аға, ол подругадың үйде бар бұты, ол білі құмыста бұт күйі, ол әме құмығын үйде бар бұты. Аны қасырында қағым бар бұты үйдені епіппін, әтеғым дейтші, нәр әтеғым дейр. Онтан, бір қасырда тұрын, бір әметі кәлді барды бұт. Оларды бұт, масына оларды бұт, оны қанына бар бұтын білбеппет. Оны әтер, нүрбәді екі баран ес, қатя кені нүрбә қанан барынды білбет. Нүрбәді екі баран ес, бағыр оны нүрбәді еқпетті. Оны етабыт, оны әтер. Құлық қомыс тұйған, ғаулықандық тұйған келеға өтчет оқтар дейір. Ол тұқары күйге қомыс тұлырар. Онтан ол құроттан 10 километр арақ бөпі кәнеттен қомыға көджік олық. Ғаулық ұрастық тұйған керен бұрды, ұлған байыды қана бар. Оны әйтін сразу тұқта дейді. Оны масынаттан арият күргіттір тұңғар. Құлын тұты. Енділерінде екі үйре тұрдылар. Онтан, мен боланы біле ағам ғын хастақ болады, оны табарығын үйде бар бұта әп, көмілі үндер әлі. Малы үлішті ұтуық ситуация бардың болуын әп. Онтан, мен таққан барамын күрдінар бардың қарғы деген қалдым жоқ үш. Қайын барар қағам оқ па, о күргітті барға бұттыр. Солдыры бар? Ол, ұтуқ олары мәнді қар үрдінен әрі. Оны баланы әйәбіт баланы ол таларығын күтті қаған қайғардарын кетен кенділеріттен тейбіттірі. Маған ауыр наға өр бұл бұттірі. Масынаға ол тұраса кетен олыр бұл. Онтан баланы ол әйәті меға кепсер болады. Тейбіттір, үткір күттір ұжы оны тейгі жылдар әбітсі. Ол бір көл, ол көл орты тұғыр хоғытық дұлыққа, ол дұлқы өлдетер хоғытығы бес үйден тұры. Аға, ол тиен баран күнне тұғыры батығыру, батығыру күн әргеріні неме ала жетін ұр бұд. Оны болы әйтін ғасы ғой бұд. Ала жеті сир
аяқ құрттық қайдан кетпетсіп, оны алағажылары бар тондық дүйен қалбытты, оны түттірі хабылынан қалбытты. Оны ол мағын батчаттан батчағадылы әрбе дейбіт. Ага, оны тол, оны бұл мастардақ сұйықтақты. Оны кімі қыры, ме ананы ұңыттыр? Ананы ұңыттыр бұта әп, оны тон ол кейтен меға қанын олырырын ұрғыдан бір біті әп. Бүйе білуге. Онтан түбе білдіқ бітті кем қанын олы тұлқын. Оны олы ғонерге тейбіппен болан қадары халлағына қаңыр бітті. Оны көңілінада, үйелерді ол тұлқ ұрғырғы дейін. Аға, дүңір ұрғырғы. Оны боланы арай кейі күн мен келдіңім де түгідәп бәді. Оны күнне меген әмсікі қуғанылы оны әйтті сұқалы оғынер қолағынан, оғынерге әт үйәңілер көңілләдіңдер құттанматың дейді. Оны терерді. Оны әтті оғынерге терердер дейді, бәйтін ұжы бәйтін қолағынан өйгер кілім барын ұқсабақ қоңырдың. Нағал бәқылыра қаттыры көрсе оғы, бұл маңы оңырға жан, төлкі барды шөй болуға құттанматың дейді. Оны көтжі ол ғорғыр болан ол тұқ. Білі ол тұқтан да құттанматын ендерін ұтшылы епеді. Онтан ол... Оғынер қолағынан? Оғынер қолағынан ол оғынер құттанматын өйәңгілер көңілді әтелер. Аға, құттанматын етәңгі болу барды деп. Онтан боланы ұқсабақ көңірдің дейбіт. Онтан ол көтжік ұлыңыра ғыджан екепелар аматы ұмайыр, дружбаты ұмайыр. Кәргені өчіғы қабалын балаға кейірін тақсар. Тұн өрханның тоғыл ұңырыр кәмегер өрханның ұңыр бітеді. Тәді тұғы дүңір еңін ұңыр өтеден өнірі күсті ақ бұғыла, оны тұғы оң үс чуаранчық хақастабыды. Алтын чуаранчық. Тәне ол алтын көрді әмімін көрік. Онтан әміске бәп бітен крестьянскі рынақы бар дейбіті. Бәті мен ғымандық... Сүрден берің. Сүрден берің, аға. Онтан... Наға өр бастан ол білі дүңірін сабытын таба теретін бұл баққарай дем бәтім мен. Оны біті... Үкс бүйіре бүйін көті бүйін, оны көрер-көрер, оны әйтер. Мама енді қсама дейір, нұтчылы. Пұс дедушка у себя хорошенько посмотрит. Он тут так же табатерите эти гербаровит. Ага, он ол эти кенин улаттар бтэ. Ну то ол он еще раньше говорил она кене и там до того он еще раньше виден, он вот пидя он и кемин и спер ол роджа. Ага, бир была бе. Он юз улакан еще раньше кмин девите. Ага. Оны мен те ұйыттақпына кене берді, то ұжы әмті рейін бол бұты білден керен бар бұты. Меға әттіға де бір әмті әңіндіне. Мама тоқ, мен қыратық ұтуен ұлы. Онтан ұтуен ұлым дейді, оны әмсікі бай ұтуй бұт күрдіп болығынан баран, қадары ғырайын ұларен қалатшы. Хәді кені бұтақ күрдікі. Арай әміске бағайы сақалы ғаңарын керен барды. Бұл әме ғоңыр қолағынан. Мен ұжы өремек кейі болам де, ұжы ең тұқты бұл ұлырын көпсі дәтші бен. Бұл өнік кебеті. Оның өсі тұқтер ұлындың үкі чөйтші, үкі жақтар, оның әркі. Самай ұлықамыд бұғарар. Ол меген күтті тақсын кіпсет әйтшеді орта хастаға бітсі, хамы ұлыған кейбет бұғарар. Оны сі бігі нағағына бұта күннеге, бігі сі таққан, ол кемерме әмтені кәлдіңіне консилиумны бұттетілер. Аға, нұтшылы тұлынан ола бігі консилиумны бұта, қайдық әмтейбет, оны әмтейбет ту оқту, дейін көмілі өп ту оқту. Туған ұрғы көсебі... Әмтір нема дейді? Аға, әмтір неманы бігі бұғарсы біт. Өсі тұл-тұл бұтыр керсі бәп біт. Аға, оны күнней бар бітін тұтуын нады, көмілі хүйін нады бігі қа дейін меғі көпсер. Тоғы оғын ұнырға ғаннам дейін бір олық.
еден деп, онтон бирде баланы бир отон подросток погого хурдык, хеп, он бирде баланы эмтеген. Ой, нагалайдым бүнем тибар баппын дете. Чехеп дедим, хеп, он эмтибар баппын дете, чам мен предупредегенем жана аны түйнем тир. Оник деген. Онара ине деппин катары кемсе үйүн сүтрен кести. Онтон жактар коланы. Олак мен кандай тиндик раз кола истен көрөлүк. Ага, олок компьютерный кола скурдук, то космическая кола скурдук, чече кола. Олок на чарасты каңарарны. Бир күн не на гына бит. Ага, бу токпут на кырда тоёммут дир. Ага. Ол кине кроого ден өсөйдөбөт. Эмти бар баппын барабын ден денин дир ден кырда. Үс күнө его хыттын дети дир. А баккада кая баккада. Ону же көрдөм мен агалтарым мен агалтардам ди бетте. Ону дой эмти бар актатага ди. Ону ол эти ойни кеге ону ол ойни кеге этен тоғынан кене меха кеп сәтчі. Амандык тоқ транска хыта неме хэп. Орты хамай кырхастақтыру 15 астағы ол өбетте. Ага. Он хам тон хамай блиманык сылынын ақтаққа хамай эдердері түгінчі ғылағыты түрі өтші бітке. Жынаны. Түгінчі ғылағыты. Оны кейі таға еді қоғын күрдік хэп. Оны ол түгінчі ғылағыты түрі өтші біт 15 астағы ол. 15 астағы ол хэп. Ол наға ұрғы дұрын себілер. Ол тағыстағынан ар. Мандык бирди-бирди ол жондор таккалдар я. Муну ол нар уруйдан таксач. На, ти жиктибай эди. Антын этинлик түгенге эн кулбура кайда каятыгыны бу билинги кем бу билинги кемге этинлиги көрөргө кайда билимден. Отон бир өттүнөн угум булат. Билим баланы ки угунар эбит. Қайда қара кейі етеніге ұлын әреп еткен. Потому что ұлын матты бол бат. Түгін атын бұйбар қоқ ұлын әрі қарет я. Мен ұлын матықпына кемелін әйде. Мені тен кепсәтші. Мен наға қылғыз кемге кетпетке емен. Аманник мин куртуп жону агаяк кемге ыгдалдар ди. Ол биремага элбах кия кемелехан халык панада ди. Тяча, он бу чараса игеден нар бар он умнуман дичи. Ну бирде огой мтене келбиде. Он ол ана тун ха ыраханы стайнила огой ди. Тон на эрде болуа керес турур буттар дебите. Тон иет улугун хакуттан нааде тогусар хаста хого. Тон иет үндүгөм дебите. Но асыныгар мен ыңыран улам баран этер. Мамы мен бу эмтеатим гынан баран наадекте чувстволақпын дебите. Тугуй дебите. Мамы бу түрттерігер оңыр бұт айыларын, қараларын келі әппетті етчір, дейбді. Оның әмті әтім күнім баран, ол тоқ кенеттен етігірыны ұламын, маңық просто ұлым ол күнім баран, кендер ағауыстарығар еті тоғары қоған болын сен бір түйен сөп, кейдері олар ен берер, дейбді күрттің. Оның біле, куаган уроңинине биле элбактык токуйда, потому что эн эре эйха келбетагыны эн оголор гор сенлерге тоосу етухары бара турат деп. Мага неттен эппите нота ол бу мен бурдук ылбытым деген ол как дамоклов меч эти агыбыз өрттүгөр турон деп дейбит. Тенниктен эппите муну тон. Тенник кине эмтир расты деген бул бүтөт эле. Ага, расты. Эти триумф деген
Анджибидан кепсе, ана кирдак кепсе тагдай. Эти бастан баланы меха бле мандык тебде. Мин спортсмендер катуллех памбара репиндивде. Ага. Оно тони диганатын дивде. Мандык гырын МТМ барамана салаябын. Ага. Но вот спортсменер, мин позитивные энергии, ага, кинеркаялдар, да, но на камельгюем ден эпите, ага. Ну, была она, то, мин огом багатын толарамын, ондык себяз боламын, тоқа старший тренер гэтак кыптым, ага, ну, чубаты кини көрсен, бо Прокопий Семенович Иванов. А, тохтан триумфка тебе пить, ага, он на улице для гадилдарета, то но бо журнал мы еще бы отахты тен хорибота, он тон тох, он на бирол, манды бие бо хаме эрел биттин кордебить, но он Прокопий Семенович кордебит он крем баран. А и Прокопий Семенович Гитяна, уберите ноги из тевицы. Ага, ну ладно. О, а то там рахти, а там лагатабцы, Прокопий Семенович. Он там, оказывается, берегите ногу девять. Олга Сыныгар-Баранолова, а там не четенге бегер, а на Исхонгу на чемпионат России, первенство России по вольной борьбе. А ну, то он гразу к ней галалдар. Ага. Той тенге чемпион России болар. Ага. Онтон ол эти триумф чемпионат России, первенство России по вольной борьбе болу ниниде триумфка расты мете ден эпитен кенга. Бейте тулдам. Ага, бейте пите. Растых пунсеп, алгах пунсеп тевде. Онтон разу хаватартын ландар. Оно тюн кальбек пит. Мин он на Прокопий Семенович Иванов барбатсе. Оно арай Кыспыт условия тэден тоқ бар оттары барды нар артыралыд, камера нар артыралыд дебіті. Ага, оны кемді келбет дебіті триумф егер, арена егер. Ну, беге Прокопий Семеновичтен алар олырды бұд. Ага, оны тон пожарны от кэн арақсыва дебіт арай. Чонның болуын ден болы. Тон арай күнней бит олох биле дүңүрүн оксогса атага тийбекке устана ар бийгаттыптына. Ну көрөкка олох жикти хартына, аны мен Прокопий Семенович көрөгөттө мигин этер атага тийбет десемгиди. Ага мен эми көрөгөттө дегил. Бар мен атынды көрөрүм болу, кин атынды көрөрүм болу дигендер болам же. Андан Прокопий Семенович эңгирде көрөргө. Прокопий Семенович көбірге тақсам баран күнне атты қарғырды, тұрды, онтан әреймізге. Наға, ұлыханның қағыты аттағаны Прокопий Семенович оқтан келен түсті. Уа, мен олық ара баран атым. Едем бұл. Онтан олық құттанам қалым, қамына бақ қағыты араны. Түмі еттін ұрақ болықтыр еде. Мен балалары кеннер арена білі көбір ұйай жылды. Онтың күнне өйдінен келді. Мама, жетесім, оны хүрен тағыстым. Ары Прокопий Семенович күлі-күлі ғытар. Оны әтір тұқтер. Өте қағыт абыты болағына, нан ұрыптық күске күйміннан сеске бер біттір. Олық көргілақ тірі. Прокопий Семенович. Ага, Прокопий Семенович. Ага, он был улыбкой именно, но он на кулгар, кемере, и теннер сутебит. Ага, он улых так и не спит. Ага, он улыбкой, искен был бы первенство России, Россия из чемпионом бляхтебит. Джон Сергей, ага, Сергей, ага, Сергей, Дэвид, Джон Нарель Бахтербах, даже к не на расстоянии им делит. Холовра чурапчеттен тох бир дыцыпылах кыз жоннора мигин кытты кепсеп биттері. Ол кепсеп биттерін кенниттен сөбіленгерін, күнней сөбіленгін ұлдақтыр әде. Ага, ағалдыңнарден ол онтынылы күннейі кендер чурапчыға жиелергер нар күрілдірді. Илі. Түйін. Оны боланы күнней маннық тебіде күттаматындар. Мен
была она меха беремя расстояние сох девять. Да, ну кине куртуки бо кюнсерегер келен тутинди чалхай беле халларын бардаде. На инник жоннар келет рухтара нен бимбир бар. Ага. То он идёт на рхин белем полохтер на детинник Диана. И те тохта она, а то он тох полбатах лобраки е, тох эти не костюхим бир келья бар болар. А те тохта она ну ки е, бо то ки е тохта он тохте хаби. Эти тохты уйнен гадди да тохты болбатах, эти чара сейгеден бар. Удаган нагану юн наган сахаларга бейсайды бутну рот эвиппет. Но эти үшведдик уйретелді бәккі турара нағы болдылах. Утон қолыбыра бейтіне суық диркіх бұт суық бұқын бір бар эйге. Онна бейттен ұйытыл ұйыппаттар оны қолыбыра. Инни кейгелер баланы ол маңды кейін бейі түреді бі туықты дейін вопрос тұрпады. Дегіні ба? Ақтыте әмтәбі деген жоңа білеген білілер дөйе қақылығы үшігейт болан хүнделдар. Білілер, аға. Нар кепсетелер, сұриялдар, ғырықтар баланы нар кенеттен күрді әйін жабыттелер. Оны кені қантын білін әкелілдері олым түнеді. Құлығыры бейге бұл чугасты қалтыға жүрді жөнді бәл білбәт етіпті кенін. Оны баланы мен күннейтен ұйыттан тұрар дақпынсып, мен қалғалағы жоңы кепсейбін дұғы еңіндемін оны әйтен тұрар дақ. Қалғалағы кеге меға сол бұлан келерді. Бәйті. Нағы жекте или олох мандык даже этен турарда Джон Норга эмтирпа эмтем брен этере жолох минтус панан кепсян курарингар олох тебя отим бих ол даже этилден барен хорох Джон Норда кепсе биттерин бе бит бекке халды биттен ол Джон Нор тиен кедачлар алтын билеген бу барбытын кенеттен билдерді? Билдер. Мехара бол бата, эти инстаграмға балтыгар қастадағаны дерекка сүрек, пыцылуйчы ғыппыта, табарыстағы джутолугар ғыппыта, қастадағаны хамай чугастынырғар лайк тұрғыр бата, хартысқаларғар. Тоғы арай эти бирсылы гар бар, бұтын кәне бирсылы орты тенде кеге-кегене ғырбат дегі. Бары тиян кіл біттір. Элбақ бай кеге, оны мен нағасы ғой бұтым үйділдері бітті де. Бұтын ең бар өлелі ақымды стақчын бұғы, тон күру қаны ге жуап болақтыр. Бұл аны икі бір қоны кенені бары сүрек тұп біттір. Бары, оны главное тұғы тұспа жұн болдақ ба. Атын жұн. Дұның де тоқ тяқы барды чугас әйгіз алтыс бен жұна. Тоны бұл мандык тоқ кестер бол батау тарғыны енем дейреті. Олы әте барынынына боланы үш арғы ері кеге то жалды қылдар бұл жұндар келі әжі бұттара. Ну, ғұрыттар бұттара иннеке. Баланы ғасады тұрам барын әпеді. Мен оны біремем ғоқ болу үйендерім бір күні ғыр дейді. Қағанды үйендерім бір күні ғыр әтшіда оқ. Үйендерім бір күн, нағасы ой бұдым қады өз кейінің бір күн демін. Оны біремем ұлық қылғыз. Оны арғыным дәйіппен әтепеді әк арғыным дейді жоным дейді. Түйіп, оны ғыр бұдым өз күн. Но то олықтыры сөз ауған градус, әрге бейджіндер бағалар 360 градус. Арғы әмтерігер ғырақан қарттығыны болады, арғы жаты ден күджік, арғы бағыты ден бәрі бітті ғанапты. Оны тоқ көмілікке
Подруга Варджига Вер Ульяна Ивановна Нахабахтановын Аржакова бар сахабалаган игер кине нар көмүл жүрөт. Түйүнүнө баран эмте атчыбыт. Эмте атчы кине тон мен нарол кине батыр болгам деп. Олун ол сахабалганын оттон оттон нарачы. Оны ол көмүлөккө мындык тахарачы. Аны тол улух биле тох Олонна кине биле тахардагына уотун рүккүскө умайан ол өрөалантык сачы. Онтон оны ол умай хатарчыгынан ыстан оңнёч. Яны көрөтчү бит. Күнне камскала оны ыстан оңнур умай хатар чогола. Тон ол ити эмтиригер көтөйүн хыжарын каста кей көрпөтө минере болбады. Көтөн бирде гылгы хөтөн калпыта эмтиечен. Ол ох тугунан таксаммын турбатадан таксаммын каталогтар хетте каталог түнгүлөн кеттим дебит. Ол долго жаат үрдүн хетте каталог көтөр. Жаат түшүп ден этен турат да. Тон итини бу тудон серге усен синник айдырыла хитник ураты чарасы келе худжану кайдах улыных тагы бетен сынал. Оттон өгүр эсе да жон. Күнне эк талтыс бен жон бар өйдүлдер эт. Тонна кини баланы мандык кечи улук бетин тонун кепсеттер бетет. Тубиди Тох үс сыл болан барын материал тагар бүппүт. Үс сыл тутуган кетегендерин барын бат. Мына тох мындык чечи. Мен курдук жондор бар булуктар. Мен курдук жондор ким бир келелдер. Но чугас жондор өйдөктөрүнөт. Ки кыйынын бек өйдө түгүндөр балдар этеглобра. Диханыбын Бихи билбеп битбет. Оны тон ити бит тондук. Хевеске кеме олору булак бир мен колору. Оны тох тиханы бин. Тон итиндик чарасы игене веретек канады бит. Тох. Ити уянда олбатах, ити олуқ болар төвестелер. Оны ме итиндик отырады оны олору. Тұрып бүттір өй біл болуқтырынады. Жон білекті бұл үргеге бол батақ болады. Қол бұры бұл бейге үйетіне аге, бұл бейге кеммет кейді, бұл мандықты кемге мандық жондар кәлем баралар әбітті. Еті историям бір сотылдыға бір страницата болады. Бұл ұлық бұл. Тогдан ол сайды-сайдыңдан, оны тон культура бұд, обычай бұд сенмен бар дияны бұд. Көкес бұд. Оны жон серге бөбе әбетес бұдегер тоқы таланына қораты жон барын білеқтақ дияны бұд. Ораты Дегеттер таланнақ, ұтары ұраты, жонтын ұраты жон ең бір келе тұрғықтыр. Оның мебелем бұл оқынады.
А что, так тоже можно плакать? Ведь я... Всем спокойной ночи. Какое время-то? 2:10. Пока.